warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairat bi iznillah, dzalikal huwal fadlul kabir. Sadaqallahul adzim, surah Fatir ayat 32. Bapak dan Ibu, segenap jamaah Masjid Raya yang insya Allah semoga mendapatkan keberkahan dan kerahmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai wujud realisasi dari program pengurus takmir masjid yang pengajian mingguan senantiasa berjalan, yang tentu saja kita harapkan ada nilai-nilai kegunaan dan nilai-nilai manfaat yang bisa kita peroleh, yang tentunya tidak hanya bermuara tania untuk asalamaketta bawang matti esso ri monri, naiyakia dinul Islam yang dibawa oleh Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu natoro'i koromai atuo-tuong ri linota. Nennia simata nawerekki papparengngerang makkedae detu nato maelo tuo batu. Namo maga tanrena pangka'e, amegangenna waramparang, wija-wija, kuettofa iya engkae rianynyameng-nyamengi ri lalenna iyae lino, yang sangat utama adalah ibadah-ibadah yang kita laksanakan. Pakkasiwiang engkaewe ipapole, iyaro lebbi marilaleng koromai pole ri waramparang engkae iwarekkeng tanniatu appunnangetta maneng. Engka appunnangenna tau laingnge, yatim piatu, dari duafa, fakir miskin, lebih-lebih lagi untuk membenahi sarana-sarana keagamaan, pada-padannani masigi, onrong aggurung mangaji, nennia sikola agama, iya weddingnge tiwii peningkatang atuo-tuong ri linota. Itu yang lebih utama, sebab magi penyesalan yang sangat mendasar ri sesena tau matewe, tennia sempajanna maladde nasessekeng ale makkadae de wassempajang biasa. Naekia makkadae farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Ya. Iyanaritu, "Lau akhartani ila ajalin qaribin fa assaddaqa." Passidekkai maladde nasessekeng ale, we nakkullena. Engka diku biasa sikue, de mana wabberangngi ri lalenna furue Fuang Allah Ta'ala. Inilah barangkali sentuhan-sentuhan yang sangat diharapkan oleh pengurus Majelis Taklim Takmir Masjid dari Masjid Raya Rappang ini, yang semoga insya Allah weddingngi engka manfaat rilolongeng. Ya, dari panitia memberikan kesempatan kepada saya Ya, untuk mengisi pada malam hari ini, yang saya coba-coba setir dari surah Fatir ayat 32. Ini yang sangat santer sekarang adalah nilai-nilai wasatiyah di dalam kehidupan bermasyarakat. Ya tentu, nah ini karena gejala yang kita lihat Sulawesi Selatan, nah itu sudah ada muncul di Kota Sengkang, kabupaten sendiri, de'na nato siladde sappai, itu kita sudah temukan. Ya mungkin juga di daerah Sidenreng Rappang, besar kemungkinan juga muncul. Tapi marilah kita akan memupuk solidaritas. Bettuanna, iyaro riasengnge toleransi ri lalenna agama asellengengnge makessing. Yasengnge toleransi hidup berdampingan dan bersama-sama antara muslim dengan non-muslim. Itu bahasa lunak Indonesia makkedai non-muslim. Tapi akko akorangnge sibawa haddese'e, dessa nakkeda non-muslim, makkedami kafere. Bettuanna iyana tanya selleng, kafere itu. Tapi bangsana iyerehe, madari, apa, ya, menjadi catatan tersendiri. Jaji dena to makkeda kafere, makkedami non-muslim. Ya, itu bahasa nasional, tapi pada-padami, ya. Sehingga kalau demikian, ini sangat dipentingkan. Biasa iyaro akkitengngana masyarakat e, samanna manyameng-nyamenni to mabbali bola taniae selleng daripada selleng liwe'e tere'na. Bettuanna iyaro yasengnge selleng liwe' tere'na. Na tania golonganna. Tuli seranakai, ya. Bettuanna iyami wedding tama suruga. Iyanaritu wewewe siwolong-polong, wewewe menurut agama, dan seterusnya. Ya, tentu hal yang seperti ini kita tidak bisa tolak. Iyamiro bawang idi tuli iteppue makkeda namo magaya kessinna sempajammu. Na de nato manguru alirang, tennyako to lise suruga. Makkedani idi tosi lalenna atiewe makkedae, ufattongenni iyatu bennengnge iko makkatenningi goncinna suruga. Nakko tennia mato iko makkatenningi, aja kamma nasibalikenna matu. Ya. Golongatta idi tama suruga, manontokko iko saliweng. Ya. Ya, kenapa? Karena yang seperti inilah diperlukan. Saling memberikan penghormatan, solidaritas, rukun, dan damai. Itulah yang dibawa oleh Rasulullah. Iyanaro natiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasengnge nilai-nilai wasatiyah. Iyarongnge yasengnge wasatiyah itu dijelaskan di dalam Al-Quran, "Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul." Bettuanna, iyaro wasatiyah maladde marekeng. Penuh perhatian. Narekko laloi ri seddie laleng, iyanaro yellau. Tungke-tungke wettu, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal mustaqim." Nakkadanna Puang Allah Ta'ala, "Wa anna hadza sirat mustaqim." Yasengnge mustaqim, laleng malempu na malebba. Maluang. Iyaro yasengnge mustaqim, iyanaritu masagena tengngana, engkato benrenna wali-wali. Benreng tau sibawa benreng abio. Na iya bangsata maneng iye ala massia-sia, iyaro yellauki Puang Allah Ta'ala makkadae, lalo tengngaka. Iyaro yasengnge wasatiyah. Lalo tengngaka. Bettuanna iyaro narekko to lalo tengnga, ko lesse cedde'mi lo atau, lesse cedde lo abio, de'topa tu natonnonnoki jurangnge. De'pa natonnonnoki jurangnge. Bettuanna iyanaro yaseng matike. Tapi narekko to lalo atau, ekstrim kanan, kato yaseng ekstrim kiri, lalo abio, ala massia-sia. Ko to lesse lo ilaleng mua, de'to tu natolessoki jurangnge. Naekia narekko tappa mabbenrekki, Yarega engka gessaki. Ae, teddeng yasengnge keamanan. Ah, itulah yang dibawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kita kenal ada namanya, ya, kelompok Yahudi, itu ekstrim kiri. Ekstrim kiri. Saba magi, nasengngi iyaro Isa anak pangaddi. Kada iyaro Maryam, engka tukang kayu maderi tama akki onronna, akki miharapna. Sehingga mattampu najaji Isa. Jadi, itellani ki lalenna tafsir e ekstrim kiri, terlalu menegatifkan. Kemudian engka to itella ekstrim kanan, Nasrani. Iyaro Nasranie nasettosi iyaro Isa anakna Puang Allah Ta'ala. Anakna Puang Allah Ta'ala. Jadi, terlalu kelewatan, ya. Aga natakkappona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangsana tona iyaro rifuatekakeng, makkedai to lalo tengah. Tennia anak pangaddi, tennia to anakna Puang Allah Ta'ala. Naiyakia itellai Ruhul Kudus. Wedding memessa jaji anana'e ko nafeloi Puang Allah Ta'ala namo de gaga ambo'na. Ya, iyanaro yaseng jalan tengaki, jalan tengaki. Jadi, iyaro Isa tetap manusia biasa, punya ibu, de gaga ambo'na, naiyake elo ullena Puang Allah Ta'ala, naiwere tugas mancaji nabi. Ah, itulah di dalam surah Al-Baqarah ayat 143, makkedai Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Mappakoniro, kipancajiko umma lalo tengah. Ayo ronang, lalo tengah, ya tentu ini kami akan kembangkan dalam prinsip-prinsip keseharian sebentar ya. Ya, itu ummatan, untuk kita ketahui dulu wasatan. Kenapa? Magi nipancajiki umma lalo tengah. Umma maladde matike. Tennia to benreng atau yola, tennia to benreng abio. Bettuanna apa engka tu ko tengngana. Natollesse cedde, de topa tu natononno ki jurangnge. Ya. Litakunu syuhadaa 'alan nas. Barapada engkako mancaji sabbi ri rupa tauwe. Bettuanna ada, iyaro weddingnge tiwiko natarima akkaleng sibawa madeceng, wa yakuna rasulu alaikum syahida. Nennia engka toni suro wedding mancaji sabbi lao pada riko maneng. Nah, kalau demikian, di dalam melaksanakan ajaran agama, kita tidak bisa terlalu ekstrim. De nawedding talliwe aterrekengnge. Naekia de to nawedding to mappandang enteng. De nawedding to mappandang enteng. Bettuanna ada, aja tosian iya baikang iyaro aturang-aturangnge. Nasaba akkalemmi bawang ifake, naengkai wahyue, engkai akorangnge nennia haddese'e wedding itarima nasaba hati nurani, wedding itarima nasaba fitrah. Iyanaro nengka napaturu Puang Allah Ta'ala wahyu, iya engkaewe natiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijemput dari malaikat Jibril, itu untuk keselamatan umat manusia. Itulah tadi, "Wa yakunar rasulu alaikum syahida." Maka kalau hal yang seperti ini kita perpegangi, Bapak, Ibu, kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak perlu lagi kita mencari lorong-lorong atau jalan-jalan baru. Kenapa? Bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menurunkan ilmunya kepada sahabat Ar-Rasyidin, baru ke tabi'in, lalu kepada ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah ahli waris para nabi. Khusus yang dibawa dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kadang tradisi ibadah yang kita laksanakan selama ini, tuo mofi mero riolo gurutta Kiai Haji Abdul Muin, mappakko memenni ro ibadata. Gurutta Muhammad Abdul Fabbaja, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, mappakko memenni ro carata pasilennerengngi pakkasiwiangnge. Lalu ada pendatang baru. Lalu ada pendatang baru yang terus menyatakan bahwa itu semua tidak benar. Kenapa? Karena menurutnya, iyaro nasengnge tuju, iyaro nafajokkai alena. Iyaro nafajokkai alena. Na de nulle tama akkaleng. Akko makkadai, iyaro iya ufakewe akorammi sibawa haddese. De ufake ijtihad. Narekko itanaiwi makkadae, tappa macca memenno ga mangaji tempomu biccu. Paling tidak makkadae, napagguruka emmakku, napagguruka amoreku, napagguruka yanu lanu. Tentu hal yang seperti inilah bertentangan dengan alasannya. Akko tappa makkadai, ya, akorammi tu ufake sibawa haddese. De nafake aggurung pole ri emma'na, aggurung pole ki amorena, akki tau engkai paggurui mangaji, paggurui bettuanna, dan seterusnya. Nah, inilah kekeliruan dari sebahagian umat kita yang menginabobotkan bahwa siapa yang memakai selain dari Al-Quran, itu adalah calon penghuni neraka. Akko pakewi itellae ijtihad, rasio akal dari kias. Ya, kenapa? Karena kita memakai kias. Dan ini tidak salah kita, bapak-bapak kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada yang mau masuk, ya, merongrong kegiatan yang selama ini kita lakukan, mari kita akan berlapang dada bahwa de'pa nairisseng tu, iyaga tu mutiwi e tuju, iyagaro ifajokkae de idi tuju. Nasaba iyaro idi yagguruye, tennia to to biasa pagguruki. Anre gurutta, iyaro engkae mancaji wallini, yarega sanre wallini. Taroni makkadaki gurutta Kali Sidenreng. Anre gurutta Magfurullah, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Ya, tentu hal yang seperti ini tidak diberi jaminan 100% kebenarannya, tentu engka mato atassalanna, naiyakia mega mui weddingnge riaccueri ibandingkangngi iyaro weddingnge lolongeng kritikan. Kenapa, kaum muslimin, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nilai-nilai wasatiyah, marilah kita berfastabiqul khairat. Laoki mai nato sipangessi riasengnge deceng. Na de'to nasirupami tu deceng. De'to nasirupami. Akko pale'na marejjingngi sempajangnge, engka mato yaseng passidekka. Marejjingngi passidekka, engka mato yaseng assibantu-bantungeng padatta rupa tau, dan sebagainya, dan sebagainya. Selama ukuran dari hati nurani kita itu tidak ada yang melarangnya, maka mari kita akan berfastabiqul khairat. Nah, iyana onnangnge pole ri lalenna surah Fatir ayat 32. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Summa aurasnal kitaba." Inappani ipammanariki idi rupa tauwe koromai akorang. Yarega umma-umma engkae mero riolo, pole ri kitab Taurat, pole ki Sabur, demikian juga kitab-kitab Injil. Ini semua adalah kitab samawi. Ya, ada kitab samawi. Ada juga dalam bentuk budaya-budaya. Dan ini perlu dipahami, bapak-bapak, kaum muslimin yang berbahagia, apa itu yang disebut tradisi dan budaya-budaya? Di dalam ajaran agama boleh kita lakukan. Yang penting jangan memunculkan tasya'um-tasya'um. Aga yaseng makkedai tasya'um? Napakkebettuangiwi anre gurutta tradisi to rioloewe mega femmali. Femmali tu ko mappakkui. Femmali tu ko mappakkui. Pemmali ko mappakkue. Di dalam ajaran agama yang kita himpun dari berbagai kitab, termasuk dalam Injil, kemudian dalam Zabur dan Taurat, de namarigaga ifake budayae, yang penting aja naifajokka riasengnge tahyul, khurafat, bid'ah dan syirik. Yang penting jangan memunculkan seperti itu. Artinya, makkedai anre gurutta untuk menguji apakah itu bisa dilaksanakan atau tidak. Akko makkedai ilalenna atitta, ufegau'i, de'to namarigaga. De ufegau'i, de'to namarigaga. Naiyakia toriolota biasa nafegau, taro toni ya ufegau. Yang penting aja namuncul makkeda femmali tu narekko de nifegau. Ya. Kenapa? Karena Rasulullah yuhibbut tafa'ula wa yakrahu at-tasya'um. Nah, iyaro. Makkedai Pangulutta Umar bin Khattab, engkai mero surona Puang Allah Ta'ala, nafoji memeng mua riasengnge tafaul, sennu-sennureng. Iyaro yasengnge tafaul, yarega sennu-sennureng, yebburengngi laleng naccolo uwaiye. Iyatu uwai melo'e rifaccolo, akko fole yasai lari lo yawa, malemma mua. Naiyakia narekko fole yawai lo riase, engka fa ongkoso, to melli fa dinamo. Ya. Artinya itu ikhtiar itu tidak boleh kita matikan. Aja na to makkedai utajeng mani bawang, aga nafuelo Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ko mutajeng iyatu nafueloe Puang Allah Ta'ala, fassadiano fante yawa, mutajengngi bosiwe. Akko de gaga bosi, marakkoi fantemmu. Naike ko engka ikhtiar, engka usaha, makkeda engka memang tu gare nyaseng. Isebbo'i tanae de, tennafodo engka uwaina. Naike cia jaji tu, narekko sebbo bawammi na de ga dinamo gettengngi. Ya, maka dengan demikian inilah usaha-usaha ikhtiar yang dilakukan oleh manusia. Tetap, tettai engka tradisi, aga biasa napajokka toriolota, de namarigaga ifajokka mato. De marigaga ifajokka. Artinya, ya balala kampong de nakenna iyaro bangsana ro. Ya makkedai engka yaseng baca dua fosi bola, ya. Berarti bettuanna makkedai anre gurutta, fa ATKE, iyatu yasengnge fosi, munri tengnga memeng mua. Jadi, kullu syai'in lahu markaz. Makkedai Nabitta sininna sewa-sewae engka maneng tu tengngana. Ya. Jadi, akko tengngana memeng mua natuju na to makkeda fosi, cocok. Naiki ko benrengngi, nariaseng fosi, mebbuki tu lasa. Ya. Iyanatu tuli nallolisui jisseta mappakatulu-tulu. Ya, cedde-cedde katulu-tulu si nasaba magi. Napoji mebbui gau masalaewe. Manengka fosi monri laleng kamara. Ya. Nakko iukkuru isaliweng kamara 4 metere. Ilaleng kamara wedding jaji 2 mi metere. Berarti fosi sala-salang asenna iyaro. Ya, lesse fosina. Nah, kalau demikian, ini sangat dipentingkan, faminhum dhalimul li nafsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyatu atakku tellung rufa. Jadi, deni bakkeng iyatu narekko dena to sirufami. Tellung rufa memang. Nomoro seddi, dhalimun li nafsihi. Tau nagau bawang alena. Iyaro yasengnge nagau bawang alena. Namo de nawedding pegau, napassakatto ale melo pegau'i. Na iyaro sitinajaewe ilaku-laku, aga je nasuro Puang Allah Ta'ala, Pak. Puang Allah Ta'ala tu pancajiki. Pegau'ni nasuroang. Aga nappesangkang, salaini. Saba iyami tu mega panrasa-rasai rupa tauwe, napasigilingengngi. Aga nassuro Puang Allah Ta'ala de najampangi. Iyaro nappesangkangnge, iyaro nalaku-laku. Ya, iyaro nalaku-laku. Sehingga muncullah ya berbagai, apa namanya, gangguan kemasyarakatan, gangguan-gangguan sosial. Nah, ini ada yang dhalimul li nafsi. Meskipun ini saya akan berikan contoh yang sangat sederhana, iyaro tauwe tabbage dua. Engka nagau bawang alena. Naisseng, ako ifadangngi makkedae, madosaki ga narekko dena to massempajang? Ya, jawabannya madosaki. De tomi hana fegaui. De tomi. Temmassempajang loroni, temmassempajang parelluni. Ponco'na namo ajjumarengnge, ala massia-sia, de'to napasilennerengngi. Ini namanya orang menzalimi dirinya. Nah, nagau bawang alena, ya. Wa minhum muqtasid. Engka to pole ri rupa tauwe jalan tengah, jalan yang sederhana. Bettuanna iyaro onnang urampewe yasengnge sederhana, de'na ekstrim, tidak terlalu keras. Kemudian, tidak terlalu lembek. Ya, mari kita tidak terlalu mempersoalkan. Aga mancaji keyakinan ri seseta, de' namarigaga. Ipajokkani sesuai keyakinanta, menganggap bahwa apa yang saya lakukan ini adalah baik dan terbaik. Apa yang dilakukan oleh orang lain tidak salah. Kenapa? Karena kalau anggapan ini yang muncul, wedding sajaji. Iyaro napegau e tau ituju, iyaro ulaku-lakue iya pegau iya harus salah. Nasaba kita harus kembali melihat apakah ada dalam Al-Quran, apakah ada di dalam hadis. Ya, ini saya kira, ya, kita tidak terlalu mempersoalkan. Ya, beberapa hari kemarin, saya mendengarkan anekdot tentang menghidupkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun itu tidak terlalu prinsip, tapi saya menyampaikan bahwa sunnah itu adalah dilakukan oleh Rasulullah menjadi contoh. Tapi apa yang dilakukan oleh Rasulullah di Mekah dan Madinah, besar kemungkinan engka mofa wedding napegau Nabitta, naekia de nasicocok akki Madinah, de nasicocok akki Mekah. Benengnge akki Indonesia, wedding jaji napegau mua. Nakkadana Nabitta, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Iko na kaminang missengngi aga mupuadecengeng ri linomu, namotoni de nengka upegau'i. Namotoni de nasicocok akki Mekah sibawa Madinah. Naiyakia akko sicocok iki Indonesia, pegau'ni selama de'to gaga larangan. Saba engkana tu tiwisi aguru makkukue, makkadae, sininna kedo-kedoewe, bicara-bicaraewe, amalan-amalangnge pada dasarnya adalah haram. Makkada tosi idi ki pesantrengnge, yala fole ki Nabitta, sininna kedo-kedoewe, nennia bicara-bicaraewe, pangkaukengnge, pada awalnya adalah boleh. Boleh. Itu namanya hukum. Nanti boleh itu akan berubah. Akko engka laranganna, de nawedding ifegau. Akko engka passuroanna, imma ji wajib, yarega sunnah. Ya. Sehingga makkedai idi muktasid e, sininna de e gaga laranganna, na de to gaga bertentangan sibawa akorangnge, bertentangan sibawa haddese'e, akko ifumadecengengngi, de namarigaga ifegau. De namarigaga. Ya, kenapa? Karena hal yang seperti ini merupakan tuntunan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taruhlah, karena kita tidak akan membuka tanya jawab, tidak membuka tanya jawab, di beberapa masjid itu sudah ada kampanye bahwa kita harus melihat bahwa di Mekah dan di Madinah itu tidak ada zikir-zikir tertentu, apalagi doa secara terpimpin. Ya. Nah, kita balik. Coba cari apakah ada hadis yang melarang untuk melakukan zikir. Apakah ada hadis yang melarang kita untuk doa secara berjamaah? Jawabnya tidak ada. Tidak ada. Nah, kalau demikian, untuk melakukan kesetiaan terhadap saudara-saudara kita, ya, nasaba biasa ladde ni ero tasseddi onrong, ya, 100 ki seddi jiji, engka lo Mazzikiri subhanallah, subhanallah, dan itu ada anjuran dari Rasulullah, zikir yang paling bagus itu sesudah sholat maktub. Ya maka, ya kita akan melaksanakan. Ya kemudian, ya engka poleki 100 ki seddi saf, messuni 10 tau. Iyaro 10 e messu bawammi ki seddena attaro sandala'e maccurita, ya, maccurita. Ya, bettuanna iyaro idi akkattaewe itu karena bebas, silakan. Hanya ada namanya etika. Makkeda ko de fale'na mumaelo massikkiri iko, tuda-tuda mokko yolo 5 menne. Ko de fale'na mumaelo melo doang, aja mona iyaro muurusu mappari-pari jokka maccurita ki seddena attaro sandala'e. Ini namanya untuk saling memberikan penghargaan kepada saudara-saudara kita. Ya, nasaba de to gaga laranganna. Bennengngemi makkedai madosaki sesuai dengan hadis. Narekko to monro, na de na menurut kepercayaanta, ya maka, ya, boleh saja kita tinggalkan hal yang seperti itu. Ya, nasaba madarini engka, ya, kelompok iyaro iruntu, ya, aku menyehe, mudah-mudahan juga tidak ada, tapi di Kota Sengkang itu sudah sering. Samanna manyameng-nyamengi yewa mabbali bola, de na to pada agama, dibandingkan mabbali bolaki iyaro yewae pada-pada agama, naikia de napappada alirang-aliratta, saba de na to manguru kedo, ya samanna namo cawana marejjitto irita, ya. Bettuanna iyaro narekko to suruntu, ya palingan biasa-biasa mi ya, de nalo mappitang iyaro. Padahal iyaro ki lalenna agamata, tabassumuka liwajhi akhika sadaqah. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aca beru-beru semmu, cawa-cawa beccu'mu lao ri padammu rupa tau, passidekka iyatu. Naikia madarini engka iruntu nasaba de na to manguru alira, ya namo lona mitaki de to. Ya, bettuanna, lalo benreng atau ki idi alena benreng abio nini memettoha nasaba magi. Ya, padahal pada-pada kiro, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini namanya muktasib. Muktasib. Ya. Kemudian, wa minhum sabiqun bil khairat biiznillah. Dan memang ada di antara kita adalah sabiqun bil khairat. Bettuanna terlalu cepat mengambil keputusan berdasarkan akalnya sementara dengan tidak membandingkan kaedah-kaedah yang harus diterapkan di dalam ilmu-ilmu keislaman. Ilmu keislaman. Ya, kenapa? Ya, barangkali iyaro pada idi biasa pole ri umma sellengnge, iyaro yonroi sisala secara cabang, furu'iyah. Ya, kalau secara usuliyah, secara dasar, fondamen, saya kira itu tidak ada masalah. Yakko iyaro hallala e ifaharang, harangnge ifahallala, itu kan menyangkut masalah apa? Menyangkut masalah dasar, menyangkut masalah usul. Tetapi secara furu'iyah, taruhlah saya contohkan, ya, bahwa, ya, mengkafirkan orang-orang yang ziarah kubur, ya. Taruhlah biasa ada itu yang menyatakan siapa yang ziarah kubur itu kafir. Ya. Tapi menurut kita, kafir itu setelah dia keluar dari pengakuan kepada Allah dan Nabi Muhammad, itu yang disebut kafir. Tapi kalau hanya dia datang dengan kepercayaannya rezeki datang dari Allah, jokka tomiha mala pabbukka kampilo, pabbukka kampilo, pabbiasa totu engka siaji selletta. Ya, liwe tinuluna lo massera kuburu. Nenena de nengka nasera-seraiwi, iyaro tuli najelloe tawe makarame, iyaro nasompereng. Jokka. Nonroi mabbolo tassitengnga botolo aqua, iyaro sitengngana nangeppikengngi matu gardu, nangeppikengngi toko, nangeppikengngi los. Ini namanya syirik, bukan kafir. Syirik. Tetapi orang yang seperti ini, "La in asyraktum la yahbatanna amalukum." Narekko mupadduai Puang Allah Ta'ala, umrahmu cappu appalanna, hajjimmu cappu appalanna, bere jama'mu, puasa Senin Kamisi'mu, lennye manengngi. Itu pengakuan dari Al-Quran. "La in asyraktum la yahbatanna amalukum. Narekko mappadduako, maddennai, maruttung-ruttung, masolang manengngi koromai amala-amalang. Nah, inilah yang perlu kita berikan. Jangan kita langsung menyatakan kafir, ya, kafir. Ya, tentu ini ketersinggungan tidak ada dasarnya. Bettuanna, tersinggung niko tersinggunna, naiki sitongenna ada, dessa nessu pole ki agama asellengengnge. Hanya dia menjalankan kemusyrikan. Jadi itu namanya sabiqum bil khairat, terlalu keras. Ya, dia terlalu keras. Jadi ini tadi ada tidak terlalu peduli, ada juga yang tengah-tengah, ada juga yang terlalu keras. Biiznillah. Zalika huwal fadlul kabir. Rekko ero pallebbireng maraja pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Artinya, itu di dalam tatanan bersyariah. Ya, itu tatanan bersyariah. Ada orang dicontohkan di dalam perjalanan. Ada karena dia buru-buru, ya, wedding jaji deppa natama, ya, wettu subue, na karena maelo illo ri pasae, deppa na wettu subuh, massempajang subuh memenni. Ini namanya sabiqum bil khairat. Itu terlalu, apa namanya, cai nasalai sempajang. Naikia de naratte wettunna massempajanni nasaba mapperri-perri lo ri pasae, ri tokoe. Ini juga terlalu fanatik. Fanatiknya terlalu tinggi dan tidak melalui aturan-aturan. Ada juga yang terlalu zalimul li nafsi. Zalimul li nafsi. Bettuanna ada, labe'ni wettu sempajangnge, inappa maelo napegau wettu sempajangnge. Padahal sesungguhnya kalau dia dalam perjalanan, ya, engka riaseng mappasijama, engka to riaseng makkasrang. Itu yang perlu dipelajari. Kalau sudah masuk di dalam kategori masafat, silahkan salat asarnya dikerjakan di waktu duhur. Atau salat duhurnya dikerjakan di waktu asar. Itu boleh-boleh saja. Ini namanya orang yang berjalan secara pertengahan. Orang yang berjalan secara muktasid, sederhana. Ya, sehingga apa yang kita inginkan di dalam mengayomi keumatan dalam prinsip-prinsip ibadah dan prinsip-prinsip sosial itu akan terlaksana sesuai dengan koridor apa yang seharusnya untuk kita laksanakan. Kemudian berikutnya, kaum muslimin, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara ilmu fikih atau ilmu dasar, makkedai anre gurutta bahasa Ogina, sininna semua yang bertentangan itu pasti berbeda. Tapi banyak yang berbeda tidak bertentangan. Bettuanna, saya ulangi lagi, sininna siabbokorengnge, ya, musti sisalai. Naiyakia maega sisala, naikia de'to na siabbokoreng. Akko de' na siabbokoreng, makkedai akorangnge, jangan ke selatan. Tapi lo oraiki, yaregga lalauki, lo manoraki, wedding manemmua ifegau. Wedding manemmua ifegau. Selama tidak ada nas secara Al-Quran dan hadis yang melarangnya. Ya, tentu ini, ya, karena prinsipnya adalah ilmu dasar, ya, bisa kita pakai mengukur segala tindak tanduk, gerak langkah, aktivitas keseharian kita. Ya, tentu ini, ya, sering saya menyampaikan di beberapa waktu, tempat yang sama ini, ya, termasuk di dalamnya untuk melepaskan diri dari tagihan-tagihan zakat, tagihan-tagihan infak, tagihan-tagihan sumbangan, lebbi remmu itu tappaliwe'i sekke'e daripada de' nagenne', ya. Lebbi remmu tappaliwe'i sekke'e yang seharusnya kita keluarkan 2,5%, naratte memang mua 3% ipessu sekke'na, dibandingkan inappai 2%. Bettuanna messu mato sekke'e 2%, icallang matokki 0,5%. Ya, kenapa? Karena, ya, yang namanya zakat itu wajib kita keluarkan 2,5%. Baik zakat yang ada sekarang maupun kita bandingkan dengan waktu-waktu yang terlalu. Ya, artinya Ya, ada beberapa orang menyatakan bettuanna, iyaro Nabitta, iya tomiro neloreng ipessu, iyanaritu poliang mappewessoe. Yasengnge poliang mappewesso, bettuanna taneng-taneng pole ri dare'e, wedding inasu yanre nato messo. Narekko tania, de'to nawaji isekkeki. Makkedai anre gurutta fikhi baru, makkedai semua yang punya nilai ekonomis, wajib maneng ipessu. Jadi, iyatu kalukuewe de nappewesso. Ya, bahkan, cengke de nappewesso. Otti de nappewesso. Ya, bahkan makkukkue engka yaseng rumput laut de nappewesso. Nakkeda makkedai anre gurutta, akko purai mubalu, mujokka akki rumah makan, tettai messo manekko. Jaji, de gaga alasan makkedae de mufessui sekke'na, apalagi yang namanya sarang walet. Sarang walet itu kalau kita kategorikan sebagai dipanen-panen, maka aja na 2,5% tapessu. Niga na missengnge akko defa natarima Puang Allah Ta'ala 2,5%, fessu memang ni 5%. Akko weddingngi masagena-sagena, fessu memang ni 10%. Ya, nasaba ini ya terjadi khilaf pendapat para ulama. Ya, makkedae, iyaro sarang walet e, de nengka ri wettunna Nabitta. Namo sahabat e de to gaga, ya. Namo tabi'in e de to gaga. Naiki engka ki wettutta makkukue. Tapi mega beralasan makkedae, ajanni fessu sekke'na, nasaba de to gaga farentana haddese'e. Makkeda fessui sekke'na narekko pura ko panen walet. Tapi tettai makkedai anre gurutta, "Wa atu haqqahu yauma hasadihi." Ri wettu panenna, fessu memang ni sekke'na. Tania bawang akki dare'e galungnge, naiya toi rumah walet yang berproduktif, itu wajib untuk kita keluarkan zakatnya. Saya kira inilah Bapak dan Ibu, sekedar, segenap jamaah, ya, "Wala taj'al yadaka maglulatan ila unukiha, wala tabsutha kullal bas." Di dalam berprinsip ekonomi, aja natalliwe laboewe, aja to natalliwe sekke'e, iyaro makessing narekko sedang-sedang saja, kapan bisa kita memberikan dan kapan bisa kita menahan. Marilah kita bersama-sama menutup tausiah yang kami antarkan pada kesempatan ini dengan bersama-sama membaca doa penutup. Subhanakallahumma wa bihamdika fiha, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.